Пии аймаандағы Чаптых аалдағы пасталығ школаның тастында Украинада неонацизмнең тоғыра кӱрезіп чатхалған Роман Шулбаевке мрамор чарды хыстал парған. Ол 2022 чылда ноябрь айда «Вагнер» чаа кампаниязында чир-суун арачылирға чӧптезіг пазыбысхан. 26 январьда 2023 чылда ол матырлар ӧлімінең чатхалған. Аалдағы чуртағҷылар ахча чыып, чир-суғҷыны хумартхылап саларға чаратханнар. Прай 20 000 салковайға матырның омазы уурабас иде хаҷанға даа сомнал парған. Пии аймааның устағ-пастаа аалдағы улуғ-кічіг мының чаа иртіп, аның пик хылиин сағысха кир турарлар тіп таныхтаан. Хумартхы чардыны кибірлі Роман Шулбаевтың туңмазы Лилия Папызакова асхан. Рома кічігдең ала оларға турыстығ харындас полған. Чуртаста даа сидіктерге пирінмеҷең. Рома кічігдең, ой, іҷезінең кічіге хал парған, уғаа кічіге. Чалғыс оолағас, пиҷелері прай хызыҷахтар полған аның. И прай ниме ол улии полған, прай туңмаҷахтарын хайда маңат кӧрҷең. Іҷезі ирт ӱреен, ниме, тоғысха пірдее арғас полбаан ол. Туңмаларын хайда чахсы кӧрҷең. А піди сырайында хомзыныс мында пірдее чох полҷаң, хаҷан даа нимеліг полҷаң сырайы. Ӧртчіліг чӧрҷең, хайдағ-да пала полған. Рома оолах школа соонда Пиидегі училищеде трактористке паза тимір хабыстырҷаң усха ӱгреніп алған. Тоғысха уғаа нандырығлығ хайҷаң. Россия чааҷызы Роман Шулбаевты аарлап, чоох тутхан Пии аймаандағы «Боевое братство» пірігістің араласчызы Дмитрий Нестеров. Ол позының чир-суына паза чонына хынызын уғаа турыстығ кӧзіт пирген тіп таныхтаан. Романның хонҷыхтары аны кічігдең ала чахсы пілчелер. Ол оларны чағын кізілерні чіли аарлаҷаң. Мында даа аалдағы чуртағҷылар аның махачы чолын хайығ чох артыспааннар. Уғаа соох полған пала кічігде. Но хайда-хайда, тікенем, хайди тиң, ачых чӱректіг. Анаң ол уже ӱгренген школада, Куйбышев ортымах школада ӱгренчеткенде, тікенем, піс Галина Петровнадаң, тікенем, аны марығларға ал чӧрҷеңміс. Гитаралығ ойнаҷаң, сарыннар сарнаҷаң ол. Роман Шулбаев ӱреен соонда Махачыланыс орденіне турысхан. Ол хазыр чаалазығ парчатхан чирде палығлатхан арғыстарын ӧлімнең ал халар ӱчӱн халғанҷызына теере пирінмин ыырҷынаң атысхан. Чааска тартып, ол арачылаан ооллар прайзы изен-хазых халғаннар. Амды матырның адын чоны хаҷан даа ундубин аарлап чӧрер. Антонина Домочакова, Алексей Бурнаков, хабарларға.